Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 22 April 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tikupitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kudzipha si njira yothetsera mavuto pa moyo wa munthu. Iyi ndi ndale ya Satana yomutengera munthu ku gahena mwachangu. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa Mateyu 27 ndime yake yoyamba mpaka na ndime ya namba 5. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, mmawa akulu ansembe onse ndi akuluakulu anavomerezana kuti aphe Yesu. Anamumanga napita naye kukamupereka kwa bwana mkubwa Pilato. Yudasi amene anamupereka iye ataona kuti Yesu waweruzidwa kuti akaphedwe, anatsutsika mu mtima mwake nakabweza ndalama za masiliva 30 zija kwa akulu ansembe ndi kwa akuluakulu. Iye anati, ndachimwa pakuti ndapereka munthu wosalakwa. Iwo anayankha nati, ife tilibe nazo kanthu, izo ndi zako. Pamenepo Yudasi anaponya ndalamazo mnyumba ya Mulungu nachoka. Kenaka anapita nakadzimangirira. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwanso ndi mutu onena kuti musatengere chitsanzo choyipa chimene Yudasi adaonetsa. Munthu ukadzipeza wolakwa pakalikonse, kuvomereza kulakwako ndi kupempha chikhululukiro ndiyo njira yabwino, koma osati kudzinyanyala ndi kudzipha ayi. Kamundimva okondedwa, chitsanzo cha Yudasi chimene tawerenga nchoyipa. Sizifunika kuti munthu atengereko. Munthu ku dziko lapansi zimatheka kuti amatha kulakwitsa zazikulu, amatha kuchita mbwerera, amatha kuchita zinthu zosokonekera, zamanyazi ndi zomvetsa chisoni. Okondedwa, akapezeka tsono munthu kuti walakwitsa ndipo mtima wake wafika podziwa ndi kuvomereza sindakhoze, okondedwa, kudzinyanyala ndi kunena kuti ine ndidzipha sindiye njira yabwino ayi. Ndiye mukadzipha mwakonza vutolo ngati? Ayi, mwangonyamuka mwachangu kukalowa mu gahena wa moto kumene kulibe kulapa. Koma kuti pamene munthu wadziwa sindidachite bwino ndi kuvomereza ndachitachi nchamanyazi, ndalakwitsa, sindakhoze, njira yabwino ndiye kupepesa ndi kupempha chikhululukiro kwa munthu womuchimwirayo komanso kwa Mulungu amene wamuchimwiranso. Nyengo zina zimatha kutheka kunena kuti iwo amene tawachimwira sangathe kutikhululukira, akhoza kutiyalutsa, akhoza kutichita chipongwe. Tivomere, moyo umatha kusinthanso kutsogoloko, koma zisafike podzipha ayi. Ani chokondwetsa nchakuti ngakhale anthu ku dziko lapansi sangathe kukukhululukira, sangathe kukuvomerezanso, koma Mulungu ngwabwino amene wolapa mtima amamulandira, samunyoza. Ndi Mulungu okoma mtima kwa basi. Okondedwa, nthawi zina zimatheka kunena kuti pamene munthu walakwitsa, pamene munthu sudachite bwino, pamene munthu pena pake dzasempheka, zimatheka kuti popeza walakwa iwe umatha kuonako zowawa kamba ka zolakwa zakozo, komabe zisafike ponena kuti udziphe ayi, ayi. Kamundimva okondedwa, zimatheka chifukwa chakuti inuyo munachita chibwana, munali pa banja, mmachitanso zachisawawa, akugwirani, enanso akujambulani mpaka na dziti pa social media mbwerekete. Ee, muvomere sindidakhoze, Muvomerenso m'malo moti awa andithandize kuti ndilape, andiyalutsanso. Dziko ladziwa, laona thupi langa. Vomerezani chimenechi, chachitika kale, koma zisafike pakuti muchotse moyo wanu, ayi. Inde, mudachita chibwana, ntchito akuchotsani, simukhalanso bwana monga mudalili dzana. Kudzipha si yankho, kudzinyanyala si yankho, ayi. Vomerani, ndionako zopweteka mnyengo iyi chifukwa sindidakhoze padzana, komabe popeza ndazindikira ndagonja, kwa amene ndangonjerayi andithandiza, chifukwa iyeyi sataya wake. Okondedwa, zimatha kutheka ndithu kamba kakulakwa kwathu, kamba kakusachita bwino kwathu, timakapezeka tili mu nyengo ina yake imene ulemu watha, kutchuka kwatha, zabwino zimene timazipeza zatha, moyo wazolika, sitikukhalanso monga tidalili kale. Pamene pampamene anthu ambiri amakhala ndi maganizo kuti, ah, sindipitirira kukhala moyo otere, nkwabwino ine ndingodzipha. Ayi, musatero, chonde musatero. Chifukwa chake muchidziwa, nyengo zimatha kusintha, koma dziwani, zimasinthira anthu amoyo osati anthu akufayi. Tinawo anthu ambirimbiri amene adachitapo mbwerera, adachitapo zinthu zachabechabe, adayalukapo ndipo zambiri zidawachitikira zoyipa, koma leroli ndi mbiri chabe, adayiphulanso lero, ndaulemunso lero. Moyo wawo leroli simungaufananitsenso ndi mbwerera zawo zakale. Zinthu zidasintha. Adakadzipha sakadafika chimene alili lero. Okondedwa, mudziwe kuti zabwino zimatha kubwereranso kamba kakulakwitsa, kamba kachibwana. Tikhoza kuziluza zabwino. Pamene taziluza zabwino, musachotse moyo, ayi, koma dziwani, ndikhoza kutani kuti ndiyambirenso? Ndimati ndikuuzeni, adalipo wena amene chuma chawo chidatheratu, banja kusokonekeratu, tsogolo kusokonekeratu, ndikudola matenda akayakaya. Ndikuyankhula pano ndidziphona anthu oyiphula, anthu amtendere. Ena nkutheka moyo wawo wauzimu udaperesekeratu, ukhala chinkunja tu plenty plus mataimusi taimusi uchimo wake, koma leroli ndidziphona mnyumba ya Atate. Yehova adadzutsanso, Yehova adathandiza, lero akupantha gospelo kumidima nkumanjenjemera. Ndi zotheka, musafika pochotsa moyo, ayi, ayi. Okondedwa, mbiri imatha kusinthika. Pajatu Mulungu sanyoza wolapa mtima. Nkutheka chachitikacho chakuvekani manyazi, chakuvekani mbiri yachabe, chakuyalutsani, muchita manyazi kuti anthu akamafotokoza izi azikutchula nkoni. Koma ndimati ndikuuzeni, tili nawo lero anthu amene adatchukanso lero, ndipo lero lino akulambira Chauta. Lero mbiri zawo zakale kuti muzifukule ndi mbiri za manyazi, ndi mbiri zomvetsa chisoni. Kale amadukula m'masteji, lero la amagwada pasi nkumalambira za Mulungu. Kale anali anthu ovala chovula, lero li ndi anthu olemekezeka. Kale zidali zidakwa zomagona mngalande za misewu, lero la akuvala masuti nkumalemekezeka. Mbiri imatha kusinthika. Chodziphera nchiyani? Zachitika lerozi zidzakhala mbiri mawa ngati musunga moyo wanu ndi kutsamira pa Ambuye. Sitikukana mwalakwitsadi, sitikukana simudakhoze, sitikukana ndipo sitikukubakirani kuti kapena mwakhoza, ayi. Chachitikachi tivomerezane, si chabwino, ncholakwika, nchoyipa, koma musayime pa chimenechi, ayi. Kuli chiyembekezo mwa Ambuye, kuli chiyembekezo mwa Yesu. Chikhoza kukhala mbiri chimenechi, chikhoza kupita chimenechi mukatsamira pa Yesu nakusunga moyo wanu. Koma mukadzipha, nanga moyo usinthire pati? Mbiriyo isinthire pati? Tsogololo lionekere pati? Sindinu woyamba, ambiri adachitapo zimenezi, adamulakwiranso Ambuye monga mwachitiramo, adayalukapo monga mmene mwayalukiramo, adaononga zinthu zambiri monga mmene mwachitiramo. Koma chifukwa chakuti adadziwa kothawira kuti ndiko kwa Yesu nakakhazikikako, moyo wawo udasintha. Ndikumene ndikukuyitanirani, musabalalike, musadzinyanyale, idzani kwa Yesu amene adayankhula mawu akuti, idzani kuno kwa ine nonsenu akulema ndi kuthodwa, ndipo ine ndidzakupumitsani. Musafike podzichotsa moyo. Yesu akhoza kukuthandizani, Yesu akhoza kukukhululukirani, Yesu akhoza kudzakupatsaninso zina zoposa izi mwaziluza. Yesu akhoza kukukonzani chikhalidwe chimene inu lero mwalakwitsachi, kusakhutira kwanuku, chimasomaso chanuchi, zinyengo zanuzi zakufikitsani pa vuto ili. Tadzani kwa Yesu, akhoza kuchotsani mchimenecho nakupatsani khalidwe latsopano limene lidzabweretsanso chimwemwe pa moyo wanu, lidzabweretsanso ulemu pa moyo wanu, lidzathandizanso moyo wanu, lidzakupangani kukhala munthu wodalirika, adzakutsegulirani makomo ena. Pajatu malemba anenetsa pena akuti munthu wina aliyense amene ali mwa Khristu ali olengedwa watsopano, zinthu zonse zoyipa zakale zapita, taonani zakhala zatsopano. Mukudziwa chani, abale wanga? Pamene munthu wabwera kwa Ambuye, zakuti udachimwapo iye amakhululuka ndipo sawerengeranso. Ndi anthu a dziko lapansi amene amakumbukira, awo adaterepo, awo adachitapo izi, awo adapangako izi. Inde, ndi m'maganizo mwawo, koma Mulungu wodalitsayo, Mulungu wokulenganiyo, Mulungu wokuthandizaniyo amakhala kuti wayiwala, ndipo mwa inu saonamonso tchimo, popeza muli ndi mwana wake mu mtima mwanu. Yudasi ichi sadachitenge, Yudasi ichi sadachigwiritse ntchito, mpaka adangodzinyanyala ndi kukadzipha. Mathero a Yudasi adali amenewa. Okondedwa, Mulungu zakale amayiwala, ndipo akhoza kukuchitiraninso chifundo pakulakwa kwanuko. Tamvani mawu a Mulungu amene adayankhula iye pa Yesaya chapter number 1 ndime yake ya namba 18. Mawu a Mulungu akuti, Yehova akuti, tiyeni tsono tikambe mlandu wanu, ngakhale machimo anu ali ofira adzayera ngati thonje, ngakhale ali ofira ngati kapezi adzayera ngati ubweya wa nkhosa. Amene ndi wokonzeka, mbali ya Mulungu ndi yokonzeka kukukhululukirani choyipa, choyipa china chilichonse, kanchonyasa bwanji, kaya nchomvetsa chisoni chakuti dziko lapansi silingathe kulandira. Aboma akhoza kumangani, kumpingo akhoza kuthamangitsani, pakena kalikonse mukhoza kutchulidwa woyipa. Ngakhale chimenecho, Mulungu ndi wokonzeka kuti, bwera tikambe mlandu wako, ngakhale tchimo lako lili lotero, ndidzakwanitsa kuliyeretsa, udzakhalanso wabwino. Ndiye munthu sukhala wabwino utadzipha, ayi, umakhala wabwino uli ndi moyo. Ndipo mukasunga moyo wanu ngakhale kuti mwalakwitsa, mbamba mtheradi mudzakhala inu umboni kwa anthu ena. Amene Yudasi tamuwerengayi siwoyamba iyeyo kumulakwirako Yesu, ayi. Mukumbuketu paja kuti ngakhale Petulo adamukana Yesu katatu, kumkanatu Yesu kuti sindimdziwa Yesu. Ukusotu nkulakwa, ilinso ndi tchimo. Kumfunsa koyamba, iwe umayenda ndi Yesu? Iye nkukana, ayi tere, ine siyenda ndi Yesu, sindimudziwa amene. Kumfunsanso kachiwiri, mkulu iwetu, iwe umayenda ndi Yesu? Ayi, ine iya, ine iya, ine nono, sindimudziwa, ine ngadzione na amene amene nkukhala mzanga amene? Kumkanatu Yesu kachitatu kuti, ah, iwe zona, iwe mmene uyankhuliramo umayenda naye amene? Iya, iwe, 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 mpaka umafika polumbira, ine apa apa cheke cheke tha, sindimdziwa ine amene. Kenako tambala ndikulira ka maso ake ndi maso a Yesu ndikuyang'anizana. Wachita chiyani Petulo pa ine? Zoona ntakuitana, ntakhala nawe, ntayenda nawe, iwe unganene mawu pakamwa pako kuti sundidziwa ine katatu? Petro sadadziphe. Baibulo limati adaswa mtima, adakalira, kudali kugonja, kudali kulapa. Atalapa, tamvani, Petro adakhala wamkulu wa mpingo, mpingo woyamba. Zozizwa zambiri zidachitika ndi Petro, andi Mzimu Woyera atafika, oyamba kulalikira uthenga wachipulumutso anali Petro. Anthu almost 3000 ndi kutembenuka mtima. Adakati wadzipha, zikadachitika izi? Yankho lake ayi. Ndiye kuti chiyani, abale wanga? Nyengo yanu ya lero isakusokonezeni mutu kuti mpakana mufike pochotsa moyo, ayi. Mwalakwa zoona, sipadayende inde, koma kuti titani? Tilowere kuti? Yesu akuyitana, akuti, "Idzani kuno kwa ine, ndidzakupumitsani." Ndachimwa inde, ndikukhululukira. Kodi ngayambenso kwatsopano? Inde, mwa Yesu ndi zotheka. Amene Yudasi adadya mfulumira, adachita phuma, adaona ngati kuti basi moyo wake watha. Chimene chinthu chimene ndikuchitsutsa mu uthenga wa lero, kuti pamene mwadzipeza kuti mwalakwitsa, sindiye mathero a moyo wanu. Pamene mwapeza kuti china chake mmoyo mwanu, mthupi mwanu, mtsogolo lanu, kuntchito kwanu, pakena kalikonse kanu, mu ubale wanu, m'banja mwanu, mu ubwezi wanu, sichidayende, china chake zachitika mosemphana ndi chiyembekezo chanu, mwinanso nkutheka ndi wina amene wakulakwirani, sinuyo ayi, wakuswani mtima, si nthawi yakuti muone poison ngati yankho ayi. Si nthawi yakuti muone chingwe ngati yankho ayi. Si nthawi yakuti mukadziombetse ku galimoto, mukadziponye m'madzi ayi. Ndi nthawi yogwada pansi: "Ambuye, ndikuvomera, nyengo yandichitikira ndipo maso anu akuona. Yehova, zandipweteka, zandinyasa, zandipira, zandivaka manyazi, zandipaka ndowe, koma Mulungu, ndiyembekeza kwa inu. Mundipange ine kukhala umboni ku dziko lapansi. Ndidzidalira chimene mungandichitire. Kulapa kwanga nkwakuti khululukireni, ndachitadi choyipacho." Ambuye pomwepo amakhululuka ndipo amayamba kuchita zake zakuti akonze cholakwacho. Ameni. Mmene Mulungu amachitira ndi mmene anthu amachitira ndi zosiyana. Mulungu amakhala pachangu kwambiri kukhululuka, pamene anthu a dziko lapansi sakhala ngati Mulungu. Mwa ichi mwafuna mumvetsetse, akamakunyoza mbeni anthu ena inu mutalapa, munafuna mumvetsetse chifukwa chakuti anthuwo si Mulungu, awa ndi anthu, nawonso ali zofoka zawo. Anthu a dziko lapansi amakhala kakaka pa mbiri yoyipa ya munthu. Mukhoza kuona anthu ambiri mu dziko lapansi amatangwanika nkukamba zolakwa za anthu than zabwino zimene munthu akhoza kuchita. Leloli mukhoza kuchita chinthu chabwino kwambiri zedi, anthu ngati angayamikire nkumanjaku, koma mutati muchite cholakwika, pompano pompano zikhala pa social media, pena paliponse. Uku nkuonetsera kuti mu dziko lapansi uchimo udabwatama nzambiri zedi. Mwa ichi musatengere zimene anthu akunena, koma tengerani zimene inu ndi wokulengani mwakambitsana, moti mtendere wanu mudziupeza pa Mulunguyi amene amakhululuka cholakwa chanu. Mutafatu lero, anthu osangakuthandizeni kuti akakupepeseni kwa Ambuye ayi. Inu nkwabwino kuti mwayanjana ndi Mulungu amene amakhululuka mwachangu. Anthu a dziko lapansi adzakutchula beni hule, adzakutchula beni mbava, adzakutchula beni ogwiririra, adzakutchula beni munthu amene apereka ku prison, adzakupatsani mayina ambirimbiri, ngakhale kuti inuyo mudafika poti mudaleka zimenezozo, koma iwo adzapitirizabe kuzikamba. Zimatengera attitude yanu pa zimenezo. Akamakamba mati, "Ayi, sakunama anthuwa, akukamba chimene ndidalili kale ndisadalape kwa Ambuye. Koma panopo ndidalapa kwa Ambuye, tchimo ili Mulungu amene ndamchimwirayo adandikhululukira." Amene ichinso chiphunzitso nena kuti munyengo zina zimene ife talakwa, amene talakwirawo zimatha kufika nthawi zina kuwapepesatu, koma kuwapepesa, koma tikuwapepesa, iwowo osamva kena kalikonse, mpamene amaonjezera moto otichita chipongwe. Munafunika izinso muzivomereze, mitima ya anthu yosiyana. Pamene munthu alakwitsa kenakake, zimatheka ndithu kumvako zopweteka, koma kuti moyo wanu musakhazikike pa zimene wena sadakulandirenizi kapena pa zolango zimene mukulandira, ayi. Inu mukhazikike pa chimene Mulungu adakuchitirani. Amene munafunika muvomere, ndidalakwa zona, ndiyenera ine kulandira zimenezi. Mukumbuke Yesu ali pa mtanda pamodzi ndi achifwamba awiri. Wachifwamba wina akuyankhula mawu akuti, "Mesa iweyo ndiwe Mesiya? Udzipulumutse wekha ndife tomwe." Koma wina akuti, "Aa, kodi iwe siwopa Mulungu? Ife tikulandira zimene zitiyenera popeza ife tidalakwa." Uyu akuvomereza, tili pano pa mtanda chifukwa ife tidachita mlandu, tili pano pa mtanda chifukwa ifeyo tidalakwitsadi. Ndiwe mboni, ife tidalakwa, moti kutiweruza kumene anthuwa atiweruza sadalakwe popeza ifeyo tidalakwa. Koma munthu uyuyu sadachite kanthu koyipa ayi. Mpamene amapempha kuti, "Ambuye, mundikumbuke ine pamene mulowa mu ufumu wanu." Yesu akumuwuza kuti, "Lero lomwe lino ukhala ndine mparadaiso." Akuyankhula ndi ndani? Akuyankhula ndi munthu amene adachitadi chipolowe, adaphadi anthu, anali chigawenga, koma popeza walapa, pompopompo akumulandira. Pamene patu pamtandapa pakutionetsanso zinthu ziwiri. Choyamba, ukhoza kupezeka kuti ukulandira chilango chifukwa chakuti udachitadi, koma kukhalabe wamwano, kudzinyanyala si yankho, koma kuchita ngati zimene wachifwamba winayo adachita, kuvomera ndikugwira ukaidi chifukwa ndidalakwa, ndikuvomera, ndikamaliza izizi sindidzachitanso, ndipo moyo wanga ngakhale ndikugwira ukaidiwo ndidaleka. Ndili kuno kumudzi chifukwa ndimaseweretsa banja, ndidali mmawa maganizo olakwika, ndikuona zowawa izi chifukwa ndikuvomera sindidakhoze, koma ndazindikira, ndaleka. Kuzindikira kumeneko, kulapa mtima kumeneko, ndi kumene Mulungu amakulemekeza, ndi kumene Mulungu amakukweza. Ukasunga moyo wako utavomereza chotere, ndikuwuzani okondedwa, Ambuye amasintha nyengo zanu ndipo mudzakhala munthu wabwino, ndi amakukwezani kuti inuyo mukhalenso chilimbikitso kwa anthu ena. Izi ndi gawo lawo lakwadi. Koma ndi pamtanda pomwepa pali Yesu amene akuona zowawa koma sadalakwe. Nyengo zina, abale wanga, zimatha kufika kuti munthu sukumvetsetsa, ndalakwa chiyani ine kuti ndikafike polandira zimenezi? Utambwali wa wina, matenda ndakapeza ndine pa nyumba, ine sindachitepo zachisawa zina zilizonse, koma mzanga wa banja, koma anali yaviyavi, wakandikolosera zinthu kumeneko, taonani ndikudwala pano. Umafika munthu pomadzipanga blame mpano ta sindikuonanso chokhalira ndi moyo kudziko kuno, bwanji ndingodziphayi? Msatero. Mulungu akusunga moyo wanu ndi cholinga. Yesunso adakakwera mtanda wosalakwa. Zimatha kuchitika, koma dziwani, amene akumvetsetsa kwambiri, amene akudziwa kwambiri zakuti simudalakwe koma mukupsinjika, ndi Mulungu. Ndipo Mulungu sangakhale chiti. Tabadekhani muone zimene Mulungu angakuchitireni. Ndi Mulungu wabwino. Ndipo zina simungathe kuzindikira muli pansi pompano, zina tikazindikira bwino patsogolo. Ameni. Momwachi ndimati ndikulimbikitseni, khalambeni ndi moyo, khalambeni odalira Mulungu, khalambeni pa chimene Mulungu akufuna. Musafike pochotsa moyo ayi. Nanga Yudasi bwanji, abusa, adachotsa moyo? Adalakwa Yudasi. Mawu amene ndawerengawa ngwakuti Yudasi adalakwa. That's why mutu unena kuti musatengere chitsanzo cholakwika cha Yudasi, chomati chikalakwika chinthu nkumadzinyanyala, nkumadzipha, ayi. Kuti mwayambana m'banja mwanu, basi kunyanyala ukadzipha, ayi. Kuti pabanja panu basi mwayambana ndi abale wanu, basi kunyanyala kudzipha, ayi, ayi. Ndiwo zankhala zopanda tomato, basi kukangana mpaka nikudzipha. Musatero, abale wanga, musatero, chonde musatero. Uliponso moyo wabwino. Pamene muli ndi moyo, okondedwa, ndi pamene mukhoza kuona ukulu wa Mulungu. Pamene muli ndi moyo, okondedwa, pamene mukhoza kuona zimene Yehova akhoza kuchita. Tonsefe, ngakhale ndikulalika pano, ndikadati mu moyo wanga wakale ndidzinyanyale mpakana ndifike poti ndidziphe, simukadamva uthenga wa Yesu umene ndikulalikira pano. Mmene nali moyo wanga wakale, nditafika povomereza Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanga, sindinkadziwa wandisungira utumiki woyankhula ndi wanthu motere. Inunso ngakhale mwapezeka kuti pena pake simudakhoze, komabe kutsogolo kwa moyo wanu kuli zabwino zina zopambana zina zimene Mulungu wazikonzabe moyo wanu. Mwaichi kuzindikira kwanu kuti mwalakwapa ndiye chiyambi chokazipeza zinthu zija, motero kuti ukadzipha ndeno kupita kutchire, koma kunena kuti muyende mchimene Mulungu akufunacho, mpamene tsono mukazipezadi. Nchifukwa chake usungani moyo wanu, koma pousungapo muutsamiritse pa Yesu. Kupemphera nkwabwino, that's why musamatangwanika ndi cha dziko. Aa, maganizo a anthu musatengere, koma no maganizo a Mulungu, chimene Mulungu adayankhula nchimene musunge. Minyozo ayidzabwera pa inu, koma usungeni moyo wanu, usungeni moyo wanu. Pamene mwalakwa, ingogonjani ndi kuyamba kwatsopano. Zowawa zina zivomereni pakanthawi kochepa. Yehova asintha mbiri ya moyo wanu. Ndi Mulungu wabwino, ndi Mulungu wothandiza. Yudasi musamtengere, chonde chonde. Yudasi osamtengera. Mudziuze, ngakhale ndalakwa, koma sinditengera za Yudasi, sindichita za Yudasi, ineyo sindidzipha ayi, ndiyembekeza pa Ambuye amene amakhululukira wanthu. Adakhululukira zigawenga mpaka dzina kumwamba, adakhululukira Paulo amene ankapha anthu, ankazunza mpingo, adalakwa kwambiri kuposanso ine, koma adakhala chiphona mu ufumu wa Ambuye. Inenso ngakhale ndalakwa chotere, ndiyimabe pa Ambuye ndipo ndiyembekeza kuti Mulungu adzandisandutsanso wopambana mmoyo wanga ndi kusunga moyo. Sindidzipha, simtengera Yudasi. Chimene chimudziziuza pakena kalikonse ka moyo wanu. Mawa wabwino, Ambuye akudalitseni pamene mukudziuza kuti sindidzipha ine mnyengo zanga, sinditengera za Yudasi ayi, nditsamirabe pa Ambuye. Chauta akudalitseni. Amen. Chodabwitsa, amaweta nkhosa komanso.